Helo a chroeso I pen yn y gêm. 4 hanner marathon, 4 lleoliad, 4 diwrnod. Dyna'r her mae'r gwestai sydd gen I heddiw wedi gosod i'w hun, mwyn codi arian ar gyfer Samariaid Cymru a chodi ymwybyddiaeth am iechyd meddwl. Mae Tom sydd gyda ni heddiw ar pen yn y gêm yn mynd I ddechrau ar yr her am hen cwpl o ddyddiau yn dechrau yng Nghasnewydd yn rhedeg hanner marathon rhif 1 o 4. Mi fydd e'n gorffen yng Nghaerdydd ar ddydd Sul a mae'n codi arian ar gyfer Samariaid Cymru. Mae'r linc isod mwyn I chi roi arian os hoffech chi. A heddiw I ni'n trafod ar y podlediad nifer o bethau gan gynnwys yr her yma wrth gwrs, ond hefyd y siwrnau mae wedi bod arno gyda iechyd meddwl dros y blynyddoedd diwetha. I ni hefyd yn drafod Abertawe y clwb pêl-droed mae ei garu, a fel mae fe'n meddwl bydd I tymor nhw yn mynd y blwyddyn yma. Mae'n podlediad diddorol iawn yr un yma a newch yn siŵr I wrando tan y diwedd I glywed fel Mae Tom wedi bod yn paratoi ar gyfer yr her yma, a newch yn siŵr eich bod chi'n dilyn ar I wefannau cymdeithasol mwyn gweld fel mae'n neud dros yr wythnos nesaf. Felly fel nes I dweud, mae'r linc isod os hoffech chi cefnogi Tom, ond am y tro mwynhewch y bennod yma o pen yn y gêm. Tom, croeso cynnes I pen yn y gêm. Mae'n braf iawn cael ti. Diolch am dod lawr. Beth am ni ddechrau te gyda'r her enfawr yma? Mae pawb yn siarad amdano fe ar hyn o bryd. Ti eisiau jyst I sbonio I unrhyw un falle sydd wedi bod yn byw o dan cerrig a maen nhw ddim yn gwybod beth i'n neud. Beth yn union I ti'n neud wythnos nesaf? So dechrau ni ffilm o hwn, di Sadwrn. Dechrau dydd Iau fi'n neud hanner marathon gyda fi sy'n yn Newport. Wedyn dydd Gwener yw'r ail hanner marathon yn Llanelli. Dydd Sadwrn hanner marathon yn Abertawe. A wedyn dydd Sul yw Cardiff Half Marathon, yr actual race. Hwna yw hanner marathon 4. So y her fi wedi kind of shortno fe I 4. Achos mae fe bach yn haws na explain o popeth drwy amser yw 4 hanner marathon mewn 4 Lleoliad mewn 4 dydd ar y trot. Wow. Am her. So, beth yw'r reswm dros wneud hwn? Beth yw'r kind of... I fod yn gwbl honest, so dechrau blwyddyn yma, fi wastad I joio rhedeg, ond wedyn ges I bach o spel, o'n I ddim yn. A dechrau blwyddyn yma, oedd dy fi anafiad I penglin fi. So, o Ionawr I... Fi moyn dweud mis Mawrth, o'n I ar crutches, o'n I methu cerdded. Wedyn, oedd hwnna di dechrau sortio'i hun mas, a fel rhan o, fel ffisio fi am yr anafiad hwnna, o'n I di dechrau rhedeg eto. A sa'n gwybod pam, fi credu just achos fi newydd, nes I benni prifysgol 2 flynedd yn ôl, wneud training year, maen nhw'n galw fel pre-foundation year, lle ti'n gweithio, ond stim really responsibility dy ti, mae rhywun goffa sign o popeth off I ti, ond wedyn fi newydd benni blwyddyn gyda fi gweithio, a o'n I actually di ffindo bod rhedeg massively'n helpu dy gwaith, achos fi teimlo fel gweithio mewn ysbyty, ti'n gweld pethau, ti'n goffa delio da fel pobl wastod, dost, mae wastod fel pobl falle bron yn marw, ti'n gweld pethau, a oedd rhywbeth neis am just rhedeg, mae fe cael ti fas, a fi goffa mynd ti fas I rhedeg, sa'i gallu stand o treadmill, mae fe yn afiach, sa'i'n deall lle mae pobl gallu neud e. Fi beth yn deall yna. Mae rhaid fel, fi'n joio gwylio ffilm, fi'n rhedeg, fi'n just goffa meddwl yn adlu rhedeg, sa'i'n gwybod sy'n mae rhywun gallu concentrate ar ffilm, sa'i gallu neud treadmill, so fi goffa mynd ti fas, ond oedd yn really nice, o'n i'n joio hwnna, so nes I dechrau rhedeg, fi wedi bod yn rhedeg probably nawr 6-7 blwyddyn, fi wastad wedi. So, o'n I gallu pigo fel lan yn weddol gloi. Wedyn nes I cael look, oedd dal llefydd am Swansea Half Marathon nôl yn June. So, ni fel, na I wneud hwnna, treino am hwnna, really joio. A wedyn nes I benni hwnna, a pawb fel, pa ras I nesa. A achos o'n I yn injured, pryd oedd fel, tocynnau I pob ras. Di do mas. Oedd ddim lle I cydydd. So, ni fel, beth allai wneud? Ges I look, oedd dal loads o llefydd am elusennau mas. So, sa'n credu os oedd yna llynedd, neu blwyddyn cyn llynedd, nes I challenge am
mind lle nes i wneud 1 kilometre every hour for 24 hours. Wow. So just, oedd e ddim pellter-wise, oedd e'n 24k of breaks da ti rhwngddyn nhw. Yeah. So i'n credu o'n i actually di teimlo fel physically tired, ond erbyn y diwedd, o'n i just fel... Oedd e'n weird, achos es i prifysgol, fi cofio un night out yn prifysgol lle oedd e steddfod Caerdydd, so o'n i wedi goffa teithio lan o Abertawe yn y bore, so fi credu o'n i wedi gadael Abertawe am 5, wneud steddfod trwy'r dydd, wedi mynd mas y dathlu, achos o'n i wedi, well actually, fi credu o'n i wedi colli, ond mynd mas y dathlu steddfod. So fi'n cofio mynd nôl am 5 yn y bore, so o'n i wedi bod lan yn 24 hours, ond wneud hwnna dy rhedeg, oedd e'n mental challenge. So ges i look, o'n i wedi kind of meddwl am mind Samaritans. I fi wastad yn meddwl mae linc gryf rhwng mental health a rhedeg. Mae loads o pobl yn dweud e. Fi hefyd yn meddwl fel, mae fe helpu fi switch on off. Fel, mae fe'n clirio mhen i ar ôl dydd y gwaith. Mae fe hefyd yn rhywun beth fi'n gallu gwneud os fi'n stressed. Fel, just awr, ti fas. Mae fe rai amser i fi meddwl, os fi moyn hefyd fi'n gallu just rhoi paratoi ymlaen. Cyddoriaeth bydd bynnag fi'n ffansio dydd na. So ges i look, oedd Samaritans dal dy llefydd, so nes i contact nhw a basically dweud fi moyn rhedeg, ond hwn yw be fi moyn neud, achos yn y gorffennol, yn y gorffennol fi di wneud hanner marathon am y lysen, so o'n i teimlo fel, ti'n methu wneud hwnna to. Fi moyn rhedeg Caerdydd, ond fi angen ei rhywbeth sy'n actually mynd i herio fi. A rhwng amser yma, sa'n gwybod os ti wedi clywed am mae boi, fi goffa dweud yn gywir nawr, achos fi wastad yn cael enw yn anghywir, achos mae enw y rhedwr yw Joshua Patterson, ond achos y Swans fi wastad yn dweud Jamie Patterson, a fi fel, na, it's not Jamie Patterson sy'n chwarae. So Joshua Patterson. Basically, mae fe'n enwog achos oedd e ar Made in Chelsea, y TV programme. Ond mae fe wedi dechrau wneud stupid ultramarathons a stuff. So nath e wneud 76 marathons in 76 days in every city in the UK. So weles i hwnna, a ni fel, okay, fi mo'n wneud hanner marathon. Mae fe yn ffodus, na beth yw job e, mae fe'n rhedeg, mae fe'n wneud stuff yna. Fi fel, mae dal da fi 9 to 5, fi dal yn prifysgol fyd, yn wneud further diploma fe. So fi fel, mae da fi prifysgol, mae da fi gwaith, sa'i gallu wneud marathons every day. Ond hanner marathon, fi gallu wneud y weddol. So ges i look, plan greiddio fi oedd hanner marathon yn pob dinas yn Cymru. Achos ar y pryd, o'n i fel, mae dim o fel 4 neu 5, mae 7. O'n i ddim yn sylweddoli, mae nawr 7. O'n i fel, okay, falle, realistically, sa'i gallu gwneud 7, achos bydd hwnna yn meddwl cymryd fel... A mae lot o teithio fed, I suppose, os e, so... Bydd y 7, logically, di meddwl, fi'n mynd i goffa cymryd fel pethefnos off gwaith i wneud e. Plus, probably, gweithio mas rhyw le i aros yn Gogledd Cymru, achos nawr mae fel 3 dinas lan yna. So, o'n i fel, beth yw logical? Thursday, Friday, Saturday, Sunday. 4 dydd y trot, mae hwnna probably fwy na fi eriod di wneud. Yn ewedig, i'n meddwl mae dechrau blwyddyn o Penglin fi'n gwael fyd. So fel, hwnna yw'r unig peth sydd yn ofni fi am hwn yw sa'i moyn brifo Penglin fi'n y ffordd yma. So, typical football nawr. So, nes i ACL fi. Would have made it pro, would have made it pro, obviously. Nes i ACL fi a cartilage fi pryd o'n i'n 18. Oh, wow. So, actually, fi'n mynd i mynd ar tangent nawr, ond reswm arall fi'n rhedeg yw i fi, mae fel di massively helpu fi yn ddiweddar fel fitness journey. Fi'n casau dweud y phrase na, achos fi teimlo fel fi moyn bod yn influencer yn America, ond so, o'n i ddim yn sylweddoli tyfu lan pa mor actif o'n i, ond edrych nôl nawr fi'n gallu gweld o'n i'n chwarae pêl-droed dwywaith yr wythnos, o'n i'n chwarae rygbi, treino rygbi o leia 1 noswaith, a wedyn chwarae gêm ar y penwythnos. O'n i hefyd yn neud jiu-jitsu a martial arts, o'n i'n rhedeg a o'n i'n neud triathlons at one point, ond o'n i ddim di sylweddoli hwn. So fi wastad i joio bod fi dal yn, hwnna yw'r peth gorau am challenge ma ar y foment yw am y
pythefnos olaf fi yn carb-load o. Carb-load, ie. A teipr o dy rhedeg fi. So fi braidd yn rhedeg, ond mae dal da fi y freedom i bwyta beth bynnag fi moyn. Yeah. Achos fi just gweithio mas fel, neud fel 50-60 km mewn wythnos. Fi yn starfo trwy'r amser. Just bwyta. Achos fel, fi'n cofio peak wythnos fi, nes i gweithio mas. Nes i 3 runs lle o'n i wedi llosgi dros 3,000 calories. Wow. 2 bike sessions oedd fel dros 1,000. Yeah. Nofio oedd hwnna 1,000 arall. So ni fel dros yr wythnos, o'n i fel 15-60,000 calories fi wedi llosgi. Mae hwnna fel basically wythnos o bwyta anyway. So, just o bwyta anyway. So, o'n i joio bwyd fi. A wedyn, oedd just timing yn gwael. Neud ACL. Di mynd yn immobile, yw hwnna'r gair? O'n i methu treino, o'n i methu neud pethau. Yr un amser, o'n i wedi symud i prifysgol, a probably fel bydde ti'n gwybod, mae symud i prifysgol weithiau ddim peth fwyaf iachus, achos am y tro gyntaf yn flwyddyn y bywyd ti sy'n delio dy bwyd i gyd, mae ti mewn fel stafell dy 6 neu 7 person arall, a gyd mae'n cymryd yw un person i dweud, chi fancy takeaway hyn o? Gwan da. Neu, mynd mas wedyn, dod nôl, pigo lan rhywbeth ar y ffordd nôl. So, fi'n credu just popeth dy gilydd. O'n i methu treino, o'n i ddim yn mynd i gym, o'n i just yn bwyta a fed loads. So, nes i roi arno, fi moyn dweud, yn rhywbeth fel, mewn 3 years o diwedd chweched i second year uni, o'n i wedi rhoi arno fel 40-50 kilograms probably. Oh, wow, yeah. So o'n i wedi rhoi arno lot o pwysau, a fi moyn dweud, oedd lot yn mynd ymlaen, oedd prifysgol da fi, oedd problemau iechyd meddyliol fi ddim yn dda, achos ar y dechrau, o'n i ddim yn siŵr os o'n i'n joio prifysgol, o'n i'n joio mewn mas, o'n i ddim yn siŵr am cwrs fi, erbyn hyn, mae popeth gweithio mas, fi'n caru swydd fi nawr, so worked out in the end, ond oedd lot yn mynd ymlaen, oedd teulu fi gytre yn Abertawe, oedd salwch yn mynd ymlaen dyn nhw, so o'n i wastad moyn dod nôl, wedyn oedd Covid di bwrw, a ni fel, oh gosh, beth sy'n mynd i digwydd nawr, ond achos hwnna i gyd, oedd bywyd fi ddim yn iachus, a wedyn, ironically, oedd Covid oedd y silver lining, so fi generally yn dweud hwnna'n gwaith weithiau. Fi credu heblaw am Covid, sa'n gwybod lle byddai dod yma, achos oedd pawb wedi symud gytre am Covid. Un, oedd Covid di kind of helpu fi, achos o'n i methu mynd mas. So, o'n i gytre, o'n i ddim yn ofed, o'n i ddim yn bwyta takeaways that much, o'n i mynd mas o bwyd gymaint. Wedyn, oedd wedi helpu addysg fi, achos pryd y dyfu gwaith i uni wneud, wel, o'n i just yn codi lan a neud e, o'n i ddim yn codi lan dy hangover number 3-4 of the week, a moyn neud gwaith. So, oedd wedi helpu dy gwaith fi, wedyn oedd popeth, ti'n gwybod fel maen nhw'n dweud, unwaith mae un peth yn cwmpo mewn i lle, mae popeth yn kind of dod. So, wedyn, o'n i wedi dechrau edrych mewn i ffitrwydd y popeth, oedd hwnna wedi dechrau gweithio. So, fi credu o'n i wedi colli 10-15 kilograms trwy Covid. Wyn oedd fel little blip eto pryd oedd Covid i benni a pawb nôl i mynd mas, ond oedd hwnna'n ffain. A wedyn ers ni, mae fe just di-spiral o, ond mewn ffordd dda. As in, fi nawr, ti gweithio mas, fi lan i 42 kilograms fi wedi colli. Ers i fi dechrau popeth. A fi probably wedi colli fwy o hwnna mewn pwysau, achos fi dal, mae'n dweud, fi'n weddol strong, fi dal gallu bensio 100 kilograms, which yw flex fi, ond wedyn, fi'n joio rhedeg, so popeth meddyliol, popeth joio ffitrwydd, ond i fel, fi just moyn i challenge, ond i gweld pobl fi dilyn ar Instagram a neud cool things, i fel, pam lai, let's give it a crack. So ti wedi neud hanner marathon o'r blaen? Fi moyn dweud, fi'n lan i falle 15 nawr. Oh wow, okay, yeah. So am spel, o'n i falle wneud 1 neu 2 o blwyddyn. Fel arfer, Cadydd, a wedyn Abertawe. Wedyn, pryd dechreuais i wneud y sialens ma, fi weithiau di wneud fel 1 half marathon yn y mis cyn ras, just i check o bod fi na.
Ond fi moyn dweud, heblaw yn fel y pethefnos diwetha, lle fi wedi tynnu trainer fi nôl, achos fi obviously moyn trio cael coesau fi wedi recovero yn barod am hwn. Fi probably wedi gwneud hanner marathon yr wythnos yn fel 2 fus diwetha mewn trainer ni hwn. So, y distance ei hun sydd ddim yn ofni fi. Fi'n gwybod, reit nawr, os ydy wedi dweud, ro trainers dim mlaen, cer i wneud hanner marathon, fine. Nes i 26, 27k run, cwbl o wythnos yn ôl, sy'n fel yn extra hanner awr ar ôl hanner marathon. So ni fel, mae dyfu'r distance, yr unig peth yw y poen o eico, sa'i moyn pigo lan injury, mentally trial codi dy hun lan ar fel day 2 or 3 sy'n ofni fi efo Fi'n meddwl, dydd 1 yn Newport, fi'n edrych ymlaen at neud hanner marathon 1, mae hwnna'n ffain. Dave 4, mae fe'n ras, fi moyn dweud mae Cardiff Half Marathon yw fel, mae fe definitely yn top 10 hanner marathons yn Europe, fi moyn dweud. Mae rhyw statistic am hwnna, achos mae 20,000 runners, mae'r strydoedd yn llawn. Fi'n joio fe gymaint, achos mae braidd ddim lle mae neb yn actually gweiddi. So fi'n meddwl fel, mae hwnna'n mynd i helpu ar y diwedd, achos fi'n mynd i fod yn shot, mae coesau fi'n mynd i brifo, fi'n mynd i bod yn knackered, a mae dy fi just crowds rhwng fi. Y bit sy'n ofni fi yw 2 or 3, achos fi wedi wneud, so pethefnos yn ôl, nes i 15k ar y dysadwrn, wedyn codi, dysil, wneud 2.5k run, Swansea 10k, a wedyn 2k run gytre. So hwnna yw bron y fwyaf agos, achos o'n i wedi dweud fi'n mynd mewn i 10k run am chill. Like, mae fe'n training run, ti ddim mynd i ras o fe, mae fe'n training run. Nes i knock on 9 munud off PV fi. Sa'n gwybod pam, oedd yr adrenaline di dod ato fi, o'n i fel, go for it. O'n i'n teimlo ffain ar y dydd llun, so oedd hwnna'n ffain. Ond na beth sy'n ofni fi bach am wneud hwn yw fel, mae y challenge mynd i fod just cadw mhenni yn dweud, cer yn slow, mae dy ti 3 arall i wneud, cer yn slow, mae dy ti 2 arall i wneud, slow, mae dal dy ti 1 fwy i wneud bori. A wedyn, os fi'n cyrraedd dy sil, a mae popeth dal yn gweithio, wel wedyn falle gallai cael bach o hwyl gan bod yn ras, a gweld beth sy'n digwydd, ond we'll see how it goes. Gen i weld, Wel, ti'n gwybod, fi'n edrych mlaen at gweld fel ti'n neud. Mae lot o pobl hefyd, mae lot o pobl yn cefnogi. Y reswm fel ti wedi sôn am, ti'n gwybod, y reswm iechyd meddyliol a y siwrne ti wedi cael dros y blynyddoedd diwetha. Na kind of fel un o'r reswmau ti'n neud y challenge yma am y iechyd meddwl, a fel nes ti sôn codi arian fyd am y Samariaid. Pa mor bwysig yw nhw ar gyfer y reswm dros o ti'n neud hwn, a y gwaith maen nhw'n neud hefyd y Samariaid, a pwysigrwydd iechyd meddwl. Yn masif, fel un reswm fi wedi wneud hwn yw fi wedi bod yn ffodus iawn. Mae dy fi grŵp o ffrindiau, ni'n grŵp o ffrindiau sy'n boes, a fi gallu garantio os yn ni wedi dweud rhywbeth, os ydy fi'n rhoi rhywbeth yn y chat nawr, mae peth gyntaf sy'n dod nôl yn mynd i fod yn joke, neu maen nhw'n mynd i rinso fi am rhywbeth. Ond ni'n boes, na beth yw fel love language ni. Hwnna'n bach yn cringy, ond na fel ni'n siarad, fel mae popeth ni'n dweud yw cymryd yn mec. Ond maen nhw wastad na, os mae problem dy fi, maen nhw fel un enghraifft sy'n popo mewn i meddwl fi, fi'n gwybod dechrau blwyddyn yma, pryd y dy fi injury yma i pen-glin fi, oedd spel o falle pethefnos lle o'n i just yn knackered emotionally a falle bach yn depressed achos o'n i methu treino, as in o'n i ddim wedi sylweddoli erbyn hwn faint fi'n dibynnu ar treino day to day i actually cadw fi mewn fel positive mindset, a o'n i methu treino, as in o'n i gallu neud bach, ond oedd popeth yn brifo, oedd gwaith yn brifo, o'n i ddim yn, so nes i roi message mlaen yn dweud, sorry guys, sa'i really moyn neud hwn, ond fi'n stryglo bach ar y foment,
mae methu treino, mae fe'n swn o'n wael, ond literally fi teimlo fel, fi jyst o gytra, a fi'n gweud nhw teledu, a mae'n bach o slum, mynd i gwely yn fel naw. Chi ffansi just neud rhywbeth, rhyw pryd, mynd am bwyd neu rhywbeth. Next thing we know, oedd hwn fel nos Sul. Oedd grŵp o 12 o'n i wedi mynd i Nando's ar y nos lun, o'n i wedi cymryd lan y bwrdd fwyaf, oedd pawb wedi troi lan fel, fi'n ffodus iawn, mae dy fi grŵp o ffrindiau fel na, mae teulu fi di helpu fi treu loads o problemau, ond y reason mae Samaritans na yw stym da pawb hwn, os maen nhw ar ben hunan nhw, pwy maen nhw gallu siarad â, fi'n ffodus fi gallu siarad â teulu fi gallu siarad â ffrindiau fi gallu siarad gwaith, mae loads o bobl fi gallu agor mas i siarad â helpu'r problem, ond mae pobl ddim dy support na pam mae Samaritans di cael ei ffurfio, maen nhw na am ddim i allu just pigo lan y ffôn o'n nhw, siarad nhw trwy problemau. Falle maen nhw'n mynd i roi rhywbeth nôl a dweud, gallu ti trial hwn, ond weithiau, stym angen hwnna, mae fe just agor lan a dweud, fi'n stryglo ar y foment, mae hwn yn digwydd, sa'n gwybod beth i wneud, a weithiau mae just cael hwnna off chest ti, gallu fel tynnu ti nôl a mynd, actually, mae rhywbeth fi'n gallu wneud, fi'n ffain. A maen nhw'n neud am ddim, a mae hwnna'n nuts fel, ond, obviously, i nhw allu wneud mae fe'n cymryd pobl i codi arian, mae fe'n cymryd pobl i donato XYZ y month i cadw nhw fynd, achos maen nhw goffod cadw fynd, a mae pethau fel na sy'n wastad di wneud i fi moyn helpu mas pa ffordd fi gallu, a fi teimlo fel sa'n gwybod pam, dy popeth fi di mynd drwyddo, fi di kind of allu gweithio am hen i, mae fe ddim just un challenge, fi di goffod wneud fel 4-5 blwyddyn o gweithio ar ffitrwydd fi, gweithio ar iechyd fi i ffixo problemau nes i. So, wneud hwnna, wneud her dros cwpl o dyddiau, wneud her dros dydd lle fi ddim yn cysgu, fi'n edrych ymlaen at wneud nhw. A fi teimlo fel, fi wastad mynd i wneud fi joio y thing ma o wneud her lle fi'n wneud rhywbeth stupid. Just achos pam lai, mae fe'n helpu mas pobl sy'n angen at what cost fi'n joio training fi. Fi di joio bron pob munud o training am thing ma. Fi'n dweud pob achos cwpl o wythnosau nôl, es i mas am run, oedd yr hael mas, oedd dy fi sbecto hael fi ymlaen, a wedyn o fewn awr o rhedeg, oedd storm di bwrw. A o'n i literally yn top, wasn't at all waterproof. Oedd fi creu, erbyn y diwedd, o'n i'n teimlo fel o'n i'n rhedeg yn weighted vest. Achos oedd gymaint o dŵr di stico i fe. A ni jyst meddwl, mae hwn ddim yn hwyl, ond fel edrych nôl nawr, mae hwnna jyst donio. Fi di joio trein am hwn, fi'n edrych ymlaen at rhedeg mae ffrindiau fi di dweud maen nhw'n mynd i helpu fi treiddio fe. So mae dad yn ffodus yn off gwaith dydd Iau. So mae fe sy'n gyrru fi lan i Newport. Mae fe di bod, o'n i di goffod dweud wrtho fe na achos oedd e di dweud, bydde fe di dweud y gyda fi, a ni fel dad, ti'n neud Cardiff half di Sul. Ti heb treino i neud 2 half marathons in 4 days, so na. So mae fe di dweud, wel, fi angen cael shake-out run cyn, so mae fe'n mynd i ystod yn coffee shop am y 10k gynta, wedyn dod, a neud y 10k ola dy fi, dydd Gwener wedyn, mae cwpl o ffrindiau fi'n creu'n dod lawr i neud second 10k o Llanelli, achos maen nhw hefyd yn neud Cardiff half. A wedyn, sa'n gwybod siwr mae hwn i digwydd, ond di Sadwrn fi'n rhedeg dy 2 foi sy'n newydd complete o Ironman 70.3 yn y blwyddyn diwetha. So ymhenni fi'n rhedeg dy 2 Ironman, which is pretty cool. A wedyn mae Cardiff half, a fi fel, wel, mae hwnna jyst mynd i fod. Mae hwnna mynd i fod yn clas. Gwych. Wel, a ti'n gwybod, fel ti'n gweud, just cael y chat na, really, na'r peth pwysica. A mae'r Samariaid yn gwneud gwaith gwych. Ti wedi gwneud gwaith gwych efo ti'n dechrau eto.
A ti wedi codi be, o'n i'n siarad cyn i, bron i 1,000 o bunnau yn barod? 950 fi mae'n dweud. Wow. Wel, i fi mynd i wneud donation fyd ar ran y podlediad, so jyst i gweud pob luck. Beth am ni symud ymlaen te siarad tyn bach, ni'n dau yn cael swans fyd. Mae hwnna gallu bod yn bach o taith emosiynol. Ie, o'n i'n mynd i dweud. Mae hwnna'n gallu cael effaith. Ni chwarae fori erbyn i hwn mewn mas, bydd ni wedi chwarae Bristol. Ni'n 2 wins on the bounce ar hyn o bryd. Mae'n edrych yn dda ar hyn o bryd. Beth ti'n meddwl? Edrych yn dda. Fi'n joio fel ni'n mynd. Fi'n credu ni wedi tyfu o blwyddyn diwetha. 100%. Fi'n mynd i roi dwylo fi lan. O'n i mor gyda'r pryd collin ni Russell Martin. Mae'r boes dal yn cymryd y mic. Fi yn Russell Martin fanboy, byddai'n dweud na. Fi dal yn joio gwylio Southampton yn chwarae nawr. Achos, fi credu, achos o'n i wedi tyfu lan yn chwarae rygbi a pêl-droed, i fi, o'n i wedi chwarae fwy o rygbi na pêl-droed. Fi'n joio'r ddoi, ond i fi, rygbi yw serious sport. So fel, fi'n joio gwylio'r Ospreys lle maen nhw'n chwarae pob game fel test match. A wedyn fi'n joio mynd i'r Swans, a fi'n joio'r ffordd mae'r Swans yn chwarae, fel weithiau maen nhw'n galw fel suicide ball, ond fi actually yn joio hwnna, achos fi teimlo fel, weithiau, os ti'n mynd i boring 0-0 game of football, lle mae'r doi tîm dy fel 50% possession, sdim lot o excitement, ond ti'n gwybod, dy ffordd mae Swans, oedd Swans yn chwarae o Dan Martin, a i ryw raddau, fel un i'n chwarae nawr o Dan Nick Williams, sa'i gallu cofio 0-0 diwetha ni. Mae'n probably mynd i bod pethefnos yn ôl nawr. O dda. Fi moyn... Ond i dro 0-0 yn dweud... Anyway. Fi'n gofio ti'n meddwl, ond fel arfer, mae'n mynd i bod gol... Pêl-droed 2 gwain. Ie. Ni wastad yn attaco, ni'n chwarae dy stupid highline, mae dyn ni 2 centre-back sy'n methu troi ar sixpence. So unwaith mae unrhyw tîm dy pace, ni fel, oce, maen nhw mewn to. Ond fi'n joio hwnna, so... Fi'n falch mae fe mynd yn dda. Fi dal yn credu ni angen ffindo ffordd o mergio ffordd ni'n chwarae. Fi teimlo fel, oedd dyn ni Russell Martin, lle oedd dyn ni plan A. And plan A worked brilliantly, ond oedd dim plan B. Dim plan B, na, ie. So, oedd popeth yn plan A. Wedyn, sa'i rili mae'n siarad am da, oedd dyn ni duff, a who knows. Oedd plan A, B, C, D, E, F, G na, a dde ddim yn gweithio. Pob un rubbish. Nawr mae dyn ni Luke Williams, a fi teimlo fel am unwaith, mae dyn ni plan A, a mae dyn ni plan B. Mae dyn ni plan A sef high press, Cullen, Cooper, chasing everything down. Mae fe'n gweithio'n dda. Ond nawr, fi'n teimlo fel, ni goffo chwarae plan A a plan B pob wythnos. A mae fe weithiau mygo ni off fel game Cadydd. A beth oedd y game gyda ola? Sa'n lli meddwl nawr? Pwy ni wedi chwarae? Norwich? Oedd e Norwich ni wedi chwarae gyda? Ie, fi'n credu tara. 1-0 neu rhywbeth fel na? Ie. A fel hwnna, eto, Yeah. mae fe wedi gweithio fel, ni'n cael very good 60 minutes, ni fel arfer ar ôl 60 minutes yn ennill. A wedyn, mae dyn ni y problem o, mae Cullen a Cooper probably di cyfro 12-15k, just rhedeg nôl ymlaen. Mae nhw'n knackered. A wedyn mae subs ni mor wahanol. Ie, a dyn fi'n gwybod beth ti'n meddwl. Mae fel, wedyn, all of a sudden, ni'n dod ymlaen, dy fe Popnik sy'n moyn ddim really symud. Mae fe'n hold up play, mae fe moyn just aros mewn straight line. Mae... beth yw'n Pêl... Piat Harris. Mae fe big lad sy'n ma'n chwarae tu ôl. A wedyn all of a sudden, ni di mynd o Ollie Cooper a Cullen sy'n rhedeg nhw'n fel literally fel headless chickens am 60 minutes i ddoi boi sy'n ddim dy'r rhywun lefel o stamina. Mae fel... Mae Franco di fod yn signing gorau ni mewn... Wel, sa'n lle meddwl nhw, wel, yn midfield ers probably good few years. Falle Flynn Downs. Byddwn ni'n dweud yw same calibre. Ond mae fe weithiau ddim yn helpu hi, achos mae fe bach o hothead, a fi teimlo fe weithiau ar ôl 65 minutes, mae fe naill ar carden, neu one warning off carden, a wedyn ti'n goffa cymryd fe off, a mae fe fel, unwaith mae fe off, pwy ti'n dod ymlaen a mae fe naill mynd i bod Fulton neu Joe Allen. A
fi caru Joe Allen, a fi'n licio Jay Fulton fyd, ond maen nhw'n newid y gêm, a fi'n teimlo fel, na'r final piece ni angen yw ffindo ffordd o fel mergeo plan A a plan B mewn i un game style. So ni ddim goffod cyrraedd 60 minutes a mynd, oh gosh, let's bring on the big boys and just hope. Wel, ti'n gwybod, mae'r carfan yn eitha diddorol, fel ti'n gweud, obviously, mae starting 11 ni'n eitha cryf i'n meddwl. Ond, ti'n gwybod, beth ti'n meddwl te, ni'n gallu disgwyl am y tymor yma, achos, obviously, ni kind of ti bod yn falle bach o mid-table team am y tymor y diwetha. Ydyn ni'n gallu gwella ar hwnna tymor yma, ti'n meddwl? Fi definitely credu ni'n mynd o mid-table bottom half i fod yn realistic, fi'n meddwl byddwn ni'n mid-table but just outside playoffs. Sa'n credu heblaw bod ni yn gallu ffindo ffordd o defnyddio pawb yn y carfan yn y ffordd gorau posib, achos ar y foment fi teimlo fel weithiau ni ddim, achos un example fi'n lli meddwl o pan mab dylai ar y wing, sa'n deall ni, mae fe'n great centre-mid, playman centre-mid, mae dyn ni wingers, o fel, os ni gallu iron o mas a little things, cael pawb chwarae fel dyn nhw, Ginelli do nôl o injury fi, mae hwnna'n mynd i fod yn massive thing, achos o y mini snippets ni'n gweld o fe. Mae fe'n edrych yn gret. Mae fe do nôl mynd i helpu. Os ni wedyn gallu gwthio ymlaen, cael good transfer window, wel, falle gallu ni. Achos defensively, mae dyn ni back five nawr, sy'n chwarae basically week in, week out, fel the same back five. A mae hwnna'n rhywbeth ni heb cael mewn be? Lot o amser, so ni wedi cael 3-4 tymor, probably. Mae dyn ni solid, i fod yn honest, mae dyn ni fel, fi moyn dweud, o defensive midfield, more or less, di cael ei pigo pob game. So ni'n mynd i newid Franco a Grimes nawr, mae hwnna'n mynd i aros. Mae back four ni, bydden ni ddim yn newid Cabango a Darling nawr, heblaw bod yn afiad, a gobeithio byddem. Achos I actually gwybod pwy sy'n gallu camu mewn na, ond Norton probably. Sure fod, Mr 36 years old, neu rhywbeth. Legend. Literally, o fi credu pob game fi wedi mynd i blwyddyn yma. Mae Norton di dod ymlaen, neu di dechrau, a mae'r boi fi mynd a fi wedi troi ato fe a dweud, generally, os oedd ni gallu talu ultimate, like, unlimited transfer fee, beth bynnag yw am rhyw magical potion sy'n gallu de-age o cael Norton 5 years, bydden ni'n neud mewn heartbeat, achos mae fe'n 36 a mae fe'n show o lan fel 90% o'r league, a fi fel, ond fi teimlo fel, sa'n gwybod am ti, pob tro mae fe'n mynd, a mae Cosen dod yn uwch, mae Penglina fi fel, yw hamstring, neu mae fe'n troi rhy gloi, fi fel, please paid, achos fi'n credu dyndio ma, mae fe be, one injury away from, well, ni'n dweud na, mae wedi cael injury na fel the last 3 seasons, a mae wedi dod nôl, so pwy sy'n gwybod. Y peth yw, fel y rhif nawr, really, sa'n gros yw Cullen yn fel 15 goal a season strike, a fy Potnick oedd falle'r ateb nawr, mae fe heb, really, dechrau fel eisiau fe. Na beth, fi credu na beth yw'r problem ni fyd, achos ti edrych ar Luke Williams, yn ywedig dy Notts Forest, oedd e'n ffodus iawn, oedd dy fe Macaulay Langstaff, who was a 40 goal a season striker, a oedd tîm na di kind of adeiladu fel attack, our defence is our attack. A nawr mae fe wedi goffo kind of addasu style achos yn y ffodus. Mae Cullen yn caru chwarae yma, mae fe'n good striker, ond mae fe methu bod a target man in a promotion earning side. Achos ti angen Andre Ayew neu Tammy Abraham neu Lorente neu pan bynnag strikers arall ni wedi cael sy'n gallu just popo land a goal consistently. Mae Cullen na fel great pressing forward, very good poacher, ond dyw e methu hold lan, hold up the ball, really. Mae fe mewn troi, mae fe mewn tu ôl, so mae angen fe Potnick really cario lan. Fi dal yn meddwl falle chwarae y ddoi yn nhw dy gilydd, bydd yn peth dda,
Ond wedyn... Pwy sy'n colli mas yn unig peth? Ie, wedyn falle ti'n tynnu oli mas, ond wedyn mae oli yn chwarae y gorau mae fyriod wedi. So byddwn ni ddim yn ei na. A wedyn, os ti'n rhoi ddau nhw mewn, pwy sy'n dynnu fel cover? Sneb. Ie. Ar ôl tymor diwetha, fi dal yn methu credu fi moyn dweud hwn, ond fi actually meddwl blwyddyn yma, bydde fe yn gweithio mas yn well os o dal dynnu Jerry Yates a ni heb hala fe mas yn nhw. Achos... Mae dynnu plan A, sef press. Like, tymor diwetha, o'n i wastad yn dweud, oh my gosh, mae fe mor frustrating. Mae dynnu Cullen a Yates, a mae nhw'n like for like. Ond, actually, weithio blwyddyn ma, fi teimlo fel sa'n moyn cymryd Cullen off. Ac mae fy Popnick mynd i dod ymlaen, methu cadw ymlaen y press. Methu cadw yr un fel lefel o chaso lawr y pêl. A bydde Yates actually gallu, ond fel, who knows. A mae fe actually chwarae na i da fi. Mae sy'n bach yn annoying, ond... Typical. Nenni. Well, anyway, so gobeithio neith y Swans cael tymor da. Gobeithio newn ni ennill fori. Mae eisiau ti, you got to get through that first. Swans yn erbyn Bristol, wedyn ni. Obviously, a challenge wrthnos nesaf, a bydd pawb fi'n siŵr yn edrych a'n cadw llyged mas. So, pob lwc ti am wrthnos nesaf. Diolch am dod arna. Diolch am cael fi. Fi wedi really joio, a diolch am adael i fi siarad am y challenge yma. Fi goffa neud nawr. Na beth sy'n ofyn i fi. Mae'n mynd fod yn hwyl. Great. So, bydd pawb yn goelio a pob lwc ti. Diolch. Diolch i chi am rando. A diolch hefyd wrth gwrs i Tom am gymryd amser i ddod ac i siarad â fi. Pob lwc iddo fe dros wythnos nesaf. Yn sicr mae'n her enfawr a am achos mor wych i ni gyd yn cefnogi e. Os ych chi wedi mwynhau, cofiwch ddilyn pen yn y gêm a mi welech chi eto cyn hir. Hwyl am y tro.